Lama sakadi padang magek Allah manguniang onde oi daunyo Allah manguniang onde mag daunyo onde tuan oi di malah di manyo jiko lai sakit kanduanglah bau ube nan laki untuk apa nawanyo biar dak cegak sakitlah guno ondeh kanduang oi di malah di manyo dinginlah hari oi menjelang subuh lah tarang bulan ondeh malam nan ko ondeh kanduang oi di malah di manyo lah tarang bulan lagi babinyo bapisahnya onde dari tubuh aruka sanang onde idunan kau biang galangan badan tinggalnya ulah lampe baban cikok lima lama sakadi padang mage Allah manguniang onde oi daunyo Allah manguniang onde mag daunyo onde tuan oi di malah di manyo jiko lai sakit kanduanglah bau bek ube nan laki untuk apa nawanyo biar dak cegak sakitlah guno ondeh kanduang oi di malah di manyo dinginlah hari oi menjelang subuh lah tarang bulan ondeh malam nan ko ondeh kanduang oi di malah di manyo lah tarang bulan langi madimko bapisahnya onde dari tubuh aruka sanang onde idunan ko biang lapang badan tinggalnya ulah lampe baban cikok lai lama sakpadi padang magek Allah manguniang onde oi daunyo Allah manguniang